Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 4 tarík March 2018 roibar, aijjar hóbor óilde, 3 tarík March 2018 Belgiumor Deputy Prime Minister Didier Reynders loi Bangladecór Foreign Affairs Minister A.H. Muhammad Ali loi Belgiumot dui decór cócodórer babote boiçók goijjé dé ére Bangladecór hókumote lak lak besahara mozlum Rohingyare asóra diyé dé yíanot becá-becí cúkuriya zanaiyé ar mozlum Rohingyar uore ottesar ocímana zulum soillé dé yíanor babote yó becá-becí perecani zahér goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Bangladecór Foreign Affairs Minister A.H. Muhammad Aliye MEP, Member of European Parliamentor nomainda ókkol loi Bangladecót goijjé dé hánar dawotot mazé yó Bormar zalem hókumote ocímana zulum gorónor zoriya Bangladecót tokriban 7 lak lóti Rohingyar rifuji boni aiccé dé yíanor babote háyalat ókkol buzái daháiye buli hoiyé dé yían Dhaka Tribune hóborottún leikké dé asé. 3 tarík March 2018 Bormar zalem hókumotoré duniyar fottí insáni community ókkole Arkanor zobinot zulum bondó gorí dibolla cúaric gorát tákile yó aij foijjonto Arkanor zobinot zulum bondó nóoiyé dé yíanolla din bodin Arkanor zobin sári mozlum Rohingyattún nizor decór uore ador muhábbot táki baade yó nizor decót táki nofarónor súrote Bangladecór úzur rifuzi bonibolla aáiza forer buli hoiyé dé yían zana giyé. Giyói dé háilla yó Rasidong cóoror Sangkudeng farat lakót ek dui zon basi asé dé dukkíta Rohingya ókkolóttunó Bormar zalem militarir zulum ar boddac gorí nofarónor zoriya dón sombotti ar nizor nagi háñça decóre tiyag gorí Bangladecót asóra loibolla aáiza forer buli ocántir sáñte hóbor zanaiyé. Ar duniyar fottí uggúa community ókkolóttunó Rohingyar ehón solodde hálotor uore nozor diyoré sinta báfna goríbolla ar insáni modot ar insáni hókolla yó cúaricor dorhás goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. 3 tarík March 2018 Switzerlandor Genevat goijjé dé 37 baror UN Security Councilor mitingot emergency time yáni karfir woktót hókumotor zimmadar ókkole decór bútore insáni hók mari gorér dé yíanor babote toskara goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Endilla Bormar uttor Arkanot ó Bormar hókumotor uldha dháil loi fósad óiye dé yíanor bazadi Arkanor zobinot asé dé mozlum Rohingya pablikor uore insáni hók mari goijjé dé yíanor becá-becí sábut lot faiyé buli UNor special nomainda Fionnuala Ní Aolaine hoiyé dé yían zana giyé. Ar aij foijjonto Arkanor zobinot zulum zari asé ar zalem militari ókkole pawaror nazayez faida uthár dé yían daházar buli hoiyé, ziyánor zoriya benakusúri pablikottún aij foijjonto dukkór zindigi guzara foredde asé buli hoiyé dé yían zana giyé. Toskara yíanor babote Caina ar Braziló fúañti mocuwarat accíl buli hoiyé dé yían zana giyé. Mocuwara yíanor babote Bormar torfóttun hoibór zimmadar Daw Soe Soe Win yó uttor Arkanot Bormar hókumotor uldha dháil loi fósad óiye dé yíanolla decót asé dé hálika musúlman no, oinno koumó, Zin, Mok, Hindu, Murung, Sakma, íinottúno becá-becí duk hoctho zargói ar hókumotor torfóttuno benakusúri pablikore zeddúr fare eddúr cáijjo modot gorí zar ar hefazotor bebosta gorí cánti gorí dibolla karubai gorát asé buli hoi duniyare aij foijjonto misá boyan no madiyoré hári zaitoi saádde yían daházar buli hoi kissú hóborottúno leikké dé asé. 3 tarík March 2018 dukkíta mozlum Rohingyar mamalaré Borma ar Bangladecór fúañti Amerikaye yó furafuri sáñt di zaibou buli giyói dé háilla Cox's Bazarot asóra loiyé dé mozlum Rohingya ókkol loi Amerikar raza Donald Trumpor Deputy Assistant Lisa Curtise rifuji loi dola ói baade hoiyé dé yían zana giyé. Bormar hókumote hókumotor uldha dháil loi fósad óiye dé yían baza diyoré Arkanor zobinottún Rohingyar nam nicán mitháibor kucíc goijjé buli UNor torfóttuno hoódde asé. Mozlum Rohingyar rifujire wafes diboccót ar ehón Bangladecót asóra diyé dé yíanot Amerikar torfóttuno Bangladecór hókumotoré furafuri modot di zaibou buli hoiyé dé yían zana giyé. Ar rifujire wafes diboccót sóiyi torika loi ar ijjotor sáñte ar seftir sáñte wafes dibor karubai gorí zaibou dé yían rifuzi ókkolor yó dilot etminan rakíbolla aros goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Rifuzire wafes diboccót Borma ar Bangladecór fúañti Amerikaye yó furafuri sáñt tákibou buli hoiyé dé yían zana giyé. Ar giyóde Disemborot fura duniyar mazé insáni hók mari goijjé dé íinoré sásti dibolla UN Security Councilor torfóttun 13 zoinna listí neelaiyé dé ére Uttor Arkanor zimmadar Jeneral Mo Monsur listí yó asé buli hoiyé dé yían VOA hóborottúno leikké dé asé. 3 tarík March 2018t Bormar misá hókumote Tumru zero pointot security force, military ar BGB ókkol barái diyé dé yían, ar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, larár garí ókkol border hañsat ainné dé yían, Bormar hókumotor uldha dháiyor hóuf lorasora lofaiyé buli hoi Borma ar Bangladece mili flag meeting goijjé dé ére hoiyé dé asé. Bangladec loi honó ducmona ducmoni nái ar cúde Bormar hókumotor uldha dháiye hámla goríbou dé yíanottú basibólla hefazoti bebosta barái diya foijjé dé ar Bangladecór égultúno Bangladecór hókumotoré hefazoti bebosta security barái dibolla aros goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Zero lainot assóra loiyé dé mozlum Rohingyar refugee ókkol dini decór borderor security ókkol barái dilé lorasora gorí nofarí háite loite duk faiyóre ar insáni modot foóñsai nofaré fán Bormar hókumote cail gúrai zero lainot asé dé mozlum Rohingyar refugee ókkoloré tulí dibor ekkán báhana toiyar goijjé dé yían buzá zar buli hoi kessú hóborottúno leikké dé asé. Hóbor sóiya beggúnoré cúkuriya. Aijjar hóbor eddúr, sármettún aró noiya noiya hóbor ókkol saitó mone hoilé Arkan Times Daily News YouTube channel re subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.